Ada je di suatu daerah, daerahnya ndak kita sabui. Kama mandian mai tu lamo lo nian mama berundiang. Arus ado temala penimbo aye tu berisi sabun jo pitih. Tu kain saruam cik seorang. Kalau ndak ada adat nama deko ko ndak yo mandian mai. Ya kan? Memandian mai ko fardu kifayah ndak perlu diupah dah. Dia gelo kain saruan cik, ko kain kapannya bawa lo pulangnya lu mati lah. Kena do lebih kain kapan tu orang nak mandian tu bawa pulang. Apakah ada ajaran agama seperti itu? Nah, kalau ada, ana mau kitab fikihnya. Ya kan? Jadi kalau ada adat-adat istiadat, adat nan diadatkan tu batantangan jual Quran, itu yang harus ditundukkan dengan peraturan Allah. Mana dahulu kupiah je kepala? Dahulu kepala. Kalau kupiah sampi kepala negeri tarah atau kupiah negeri tukar. Kalau lain tak gilo atau kupiah nanya tukar. Tapi kalau orang gilo, kepala nanya tarah.